Ашы хъӕу, куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй фезӕрӕг ис, фӕлӕ ивгъуыды рӕстӕджы сӕрчъинагыл ӕхсыстис. 1130 азты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ам уӕды дуджы сагъди Стӕсхӕзормӕ ввахс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдысты хъаруджын, тыхджын адӕм, кусӕг адӕм. Уартӕ ӕрмӕст уыцы къултӕм дӕр бакӕс. Уыцы къултӕ дӕр кодтой иуылдӕр хуым, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы зӕхх тынг кадавар уыдис, нӕ сын фаг кодта, ӕмӕ-иу къулбынӕттӕ дӕр хуым кодтой. Советон дуджы ӕрсыды рӕстӕджы ацы хъӕуы дӕр сырӕзтис хицӕн колхоз, уыдис цыппаразон скъола дӕр, афтӕ ма чиныгдон дӕр. Ацы хъӕу бынтондӕр фезӕрӕг ис 1980 азты. Цӕрджытӕн сӕ фылдӕр алыгъдис Ирыстоны сӕргъӕд хаймӕ, сӕ иу хай та Цхинвалы ӕрсагъдис. Кӕдджы цӕрджытӕ нал ис, уӕддӕр Дауджыты бӕрӕгбоны алхъӕуы фӕдонтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц иуылдӕр ӕмӕ сӕ зӕды хайӕн сӕхи бафӕдзӕхсынц. Куыд ма у бӕрӕггонд, афтӕмӕй Абайты Васойӕн дӕр йӕ фыдӕлтӕ асыбнатӕй сты ӕвдисгӕ. Хистӕр кары фӕлтӕр-иу ӕй зонгӕ дӕр кодтой, зӕгъгӕ, Васойӕн йӕ фыдыфыд кӕсы хӕзары сардисойы кӕдгогӕнӕй ныртӕккӕ ничиуал зоны. Ныртӕккӕ стӕм мах Сыбайы комы Асыбнат хуыйны Кудоны хъӕу, Сардыстыджы Абайты мыггаг. Фыдӕй-фыртмӕ куыд уыдис бӕлвырд, афтӕмӕй ам Сардысты Зураты фыдыфырт. Зурын зӕгъгӕ, дам, Зуратӕ хицӕн мыггаг уыдысты, фӕлӕ, дам, сӕхи Абайтӕй нӕ фыстой. Баззадис фыдӕлтыккон таурӕгъ, зӕгъгӕ, Зуратӕ мӕсыг куыд амадтой. Растдӕр зӕгъгӕ, мӕсыг нӕу гӕнах у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, мыггаг куыстыхджын сты, лӕгты хсӕн фӕзындис. Уӕд сӕхи сӕнӕмысыдысты гӕнах аразын, фидӕрттӕ кӕмӕн нӕ уыди, хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ кӕмӕн нӕ уыдис. Уыдон ӕдас нӕ уыдысты. Уӕды рӕстӕг уыд хӕдуг уыдис ӕмӕ-иу мӕсыг кӕмӕ нӕ уыдис, уымӕ хъуыддагон тыхгӕнджытӕ ӕрбабырсын сты. Уымӕ гӕсгӕ Зураты фӕзӕрдӕмбӕлгӕ сӕхицӕн гӕнах зӕгъгӕ самайӕг ӕмӕ агуырдтой хуыздӕр мӕсыг амайӕг. Ӕмӕ базыдтой, зӕгъгӕ, Ирыстоны сӕргъӕвхъӕуы ис ахӕм мӕсыг амайӕг Джиготӕй Темырболат. Иу бон куы уыдис, уӕд ӕм ӕртӕ хистӕр лӕг ӕмӕ ӕртӕ ӕвзонг лӕппу ӕрыссыдысты. Ныччыдысты йӕм ӕмӕ, зӕгъгӕ, дам, Темырболат, дам, зӕгъгӕ, бынаты нӕй, дӕллаг хъӕуы, дам, кӕмӕндӕр ӕндӕр мыггагӕн мӕсыг амайӕм йӕм ардӕм ныччыдысты. Зуротӕй нал хабар кодтой, зӕгъгӕ, мӕсыг амайӕм, мӕнӕ фӕнды цӕмӕй нӕ самайай, зӕгъгӕ. Уӕд сын Темырболат загъта, мӕсыг мын ӕртӕ азмӕ нӕ фӕуд кӕна амад, уал, дам, ӕз дӕн нӕма ахӕм фӕзӕрдӕ мын фӕрджӕнис, уыдон мӕм уалдзӕг ӕрцӕут. Уалдзӕг йӕм Зуротӕн ныччыдысты семӕ сӕрмагондӕй акодтой бӕхтӕ. Ӕмӕ Темырболат йӕ фыртимӕ мӕнӕ ацы бынатмӕ ссыдис ӕмӕ цӕмӕй мӕсыг гӕнах самайа, уый тыххӕй йӕ бын дурхъуымӕ уыдаид фидар бынаты ӕвӕрд, къӕдзӕх бынаты ӕмӕ цӕмӕй стӕй зӕдӕ ӕдасдӕр бынат уыдаид. Мӕ хъӕлбынаты фӕразил-базил кодтон, ӕвӕццӕгӕн мӕн ацы бынаты хуыздӕр никуы ссардта. Басгӕрстытӕ йӕ кодтон ӕмӕ алырдӕм дӕр дзуапп дӕтта, цӕмӕй самадтаид хъахъхъӕнӕн арӕзтад. Развӕлгъау бафидыдтой, зӕгъгӕ, арӕзтад куы фӕуа амад, уӕд цӕмӕй йын бафыстаиккой ӕртын иу дустӕ хъуг ӕд рӕуӕдтӕ. Кусын байдыдтой, иу аз байдыдтой кусын, дыккаг аз байдыдтой кусын, ӕмӕ дыккаг аз фӕззӕджы зымӕг-иу нӕ амадтой. Ӕмӕ фӕззӕджы сӕхимӕ куы здӕхтис, уӕд ын чидӕр бамбарын кодта, зӕгъгӕ, дын Зуротӕ нӕ хъавынц дӕм куыстмызд бафидынмӕ ӕмӕ дӕм, зӕгъгӕ, фидӕнмӕ иунӕгӕй ма ӕрцу. Темырболат дӕр ӕй бамбӕрста, хабар сӕ мидӕг ис, уый, ӕмӕ ӕрцыдис ӕмӕ йӕ лӕппуйӕн бинонтӕ кодта. Йӕ лӕппуйӕн та ахӕм бинонтӕ кодта, кӕсы ӕмбӕрста дӕлгоммӕ ныхасӕй ӕппӕт дӕр. Уымӕн ӕмӕ Хатиаг ӕвзаг кӕй хонынц, уыцы ӕвзаг иттӕг хорз ӕмбӕрста. Ӕртыккаг аз Темырболат йӕ фыртимӕ рацыдис мӕсыг ӕмӕ фӕззӕгмӕ фӕкодта, ӕвӕццӕгӕн йӕ сӕры дуртӕ сывӕрын хъуыдис. Мӕ иу бон куы уыдис, уӕд мӕсыгӕн куы йӕ иу кӕронмӕ босӕу, куы йӕ иннӕ кӕронмӕ, кӕм уӕлйӕ дӕлӕмӕ кӕсы. Мӕ йӕ фысымтӕ фӕрсынц, зӕгъгӕ, сӕлдӕдом тыхсыс, сдӕрдом агурыс. Куыд нӕ дом тыхсун. Мӕ мӕсыг росгӕнӕнтӕ дом хӕзоры бозорысты мӕ дом мӕ ниччӕвӕн хъӕуы. Мӕ дом ысы фӕндагыл дом чысыл зивӕгдӕр кӕнын. Мӕ фысымтӕ афтӕ, зӕгъгӕ, зивӕг мӕ кӕныс, мӕнӕ кӕстӕртӕ махмӕ фидджысты. Зуроты кӕстӕртӕ куы ссыдысты Темырболаты хӕзормӕ, уӕд сын Темырболат афтӕ, зӕгъгӕ, ми хӕзормӕ куы бацӕуат, уӕд мӕм сын зӕгъут: Гал ӕмӕ, дам, уӕныг мидӕгӕй сты, фӕлӕ, дам, ӕртӕ ыстур, дам, ӕддейӕ ма ныуазут, мидӕгӕй, дам, сӕ бакӕнут, зӕгъгӕ. Зуроты лӕппутӕ куы ныццыдысты хъӕумӕ, уӕд фысымтӕн загътой Темырболаты ныхӕстӕ ӕмӕ сын мӕ фысымтӕ ныхас нӕ бамбӕрстой. Мӕ чындз та, дам, кӕмдӕр, зӕгъгӕ, уыдис куы. Мӕ, зӕгъгӕ, суа хъӕуы нӕуа ӕмбара, мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Уыцы рӕстӕджы чындз куы сцӕйссыдис ӕмӕ хӕзомаг бахӕццӕ ис, уӕд, зӕгъгӕ, чи сты уыдон, куыннӕ сӕ бакодтат мидӕмӕ. Мӕ, дам, ахӕм-махӕм ныхӕстӕ кодтой, ӕмӕ сӕ ныхӕстӕ нӕ бамбӕрстон, мӕ, дам, мӕстыйӕн фӕстӕмӕ фездӕхынц. Чындз сӕ фӕстейӕ расырдта ӕмӕ сӕ ӕрбаййӕфта ӕмӕ, зӕгъгӕ, раздӕхут, зӕй зонын цы хъӕуы нӕ хицауы, уый. Мӕ уый та нысан кодта, зӕгъгӕ, гал ӕмӕ уӕныг мидӕгӕй сты, уымӕ ахӕстысты уыдон, ӕмӕ ӕртӕ стур та нысан кодтой, уымӕ кӕй нырвыстой, уыдоны сӕмӕй мидӕгӕй бакӕной, уымӕ сӕ уазал сӕ сӕмӕй сисой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чындз сын уыцы ныхӕстӕ нӕ ракодта, мидӕмӕ сӕ бакодта, зӕгъгӕ, уын мӕнӕ хуыздӕр уӕ кӕсы кусӕрттаг хъӕуы, уӕхицӕн акусӕрттаг кӕнут. Саразы сын сӕхгӕбӕр авӕрдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нуӕзтджындӕр куы нӕ баудайдтой, мӕ сӕрӕн хъус куы уыдысты, уӕд сын чындз афтӕ: Мӕ, дам, мӕ сыгы хуылфмӕ бахизут, мӕ, дам, стырын мӕсыг расгӕрӕнтӕ, мӕнӕн, дам, зӕгъгӕ, уырдӕм бахизӕн нӕй, ӕз, дам, нӕма ног чындз дӕн. Бахызтысты, зӕгъгӕ, сӕ рахӕссӕм, ӕмӕ куыд фӕмидӕмӕ сты, афтӕ сын чындз дуӕрттӕ ӕддейӕ рахгӕдта, ӕмӕ, зӕгъгӕ, ӕддейӕ дуар хъӕдын гуыдырӕй сыхгӕдта. Лӕппутӕ къӕртӕйӕн чыдтӕмӕ, зӕгъгӕ, ам куы ницы и. Мӕ сӕмӕ чындз базыдта дзурындомӕй, уым, ницы ис, фӕлӕ, дам, мӕн, дам, чи хъӕуы, уыдон, дам, сты ам. Мӕ сӕ ахӕсты сӕ мидӕгӕй дардта. Уыцы рӕстӕджы Зоттиотӕй иу лӕг уыцы хъӕумӕ ныфтыдис. Фысымтӕ рахабар кодтой, зӕгъгӕ, ацу ӕмӕ Сыбойы Абайтӕм, Зуратӕм фехъусын кӕн, сӕ лӕппуты сын уӕсары кӕй систа ӕмӕ сӕ сӕйтхӕрӕстӕм уӕсарӕй. Кӕй ӕрцыдысты ӕмӕ Зуратӕ фехъусын кодтой. Зуратӕ дӕр, дам, ӕртӕ комӕй ӕрӕмбырд кодтой зыгъзӕрдӕ лӕгты, Сыбагомӕй, Рукъгомӕй ӕмӕ Захъхъаггомӕй ӕмӕ сӕ нырвыстой. Нырвыстой сӕм ӕмӕ сын Джиготӕ дӕр раныхас кодтой, зӕгъгӕ, нын мӕнӕ ахӕм хъуыды сӕм уыдис, мызд фидынмӕ нӕ хъавыдысты. Темырболатӕн ма сӕ мах дӕр, зӕгъгӕ, сӕ лӕппуты уазал рейдхӕй систа. Ӕмӕ уӕд базыдтой, зӕгъгӕ, уын мӕ мызддӕр бафиддзысты, ӕрмӕст, зӕгъгӕ, сын сӕ мӕсыг сӕмӕй кӕронмӕ самайат. Ӕмӕ уӕд уыдон загътой, нӕ, ӕркӕнут дам нын нӕ чысыл ӕмбӕлдис, уыдон дам ын ӕркӕнут, ӕмӕ дам ын стӕй самайдзыстӕм дарддӕр мӕсыг. Кӕй хъӕуы, сыгӕрӕмосын уыдис ӕмӕ 31 къулы ӕдрӕвӕдтӕ ныскъӕфтой. Уӕд Темырболат дӕр йӕ фыртимӕ сыппӕрӕм азы ссыдис ӕмӕ, дам, мӕсыг кӕронмӕ амад фӕцис. Куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй мӕсыг гӕнах ӕртӕуӕлазыг у, йӕ систы дӕргъ ӕмӕ уӕрх у 8 метр иуырдӕм меджалисмӕ, иу 9 метр та иннӕрдӕм. Алы уӕлазыгмӕ дӕр ис хицӕн бахизӕнтӕ. Бахизӕнтӕн сӕ бӕрзӕнд уыдзӕнис метрмӕ ӕрдӕгӕй бӕрзонддӕр, сӕ уӕрх та 70 сантиметры бӕрц. Уты бӕззынӕн дӕр у иу метрӕй чысыл фылдӕр. Амад уыдис бынӕттон хохаг къӕйдуры мыггагӕй, ӕмбӕлы ранӕй-рӕтты зӕнхъа ӕмӕ ӕндӕр дурмыггӕгтӕ. Йӕ амад уыдис су амад, ома ӕнӕиугӕнӕг фӕрӕзӕй, уый та хуыдтой ирон амад. Ныртӕккӕ гӕнахӕн йӕ къултӕ куыдӕй афтӕ фылдӕр ӕркалдысты, фӕлӕ ам бынӕттон Гӕнахтӕ алчидӕр ӕй зоны, зӕгъгӕ, ацы гӕнах уыди Зураты гӕнах.